Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muzlu kek yapacağım. Gereken malzemelerimiz 3 adet muz. Muzu iyice bir çatal yardımıyla eziyoruz. Güzel ezmemiz lazım, topak topak kalmasın. 3 yumurtamı ilave ediyorum. Bir bardak şeker. ...60 gram eritilmiş tereyağı. Bir çay kaşığı tarçın. Bir paket vanilya. Vanilyanızı eleyerek eklerseniz daha güzel sonuç elde edeceksiniz. Bir çimdik tuz. Unumu ilave ediyorum. 3 bardak un almıştım yanıma. Fazla geldi. 2 bardak kadar kullandım. Kabartma tozumu ekliyorum. Evet, kekim pişti. Biraz pudra şekeri serpiştiriyorum üstüne. Kekim hazır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hoşça kalın.